Ntawm no kuv yuav los piav txog tus nab tuag ntawm qab pas dej. Nyob rau xyoo ntawd, nco qab tsis tau hais tias yog xyoo twg kiag lawm, tiam sis ntseeg hais tias nyob rau ntawm ntu 1982 mus rau 84 ntawd. Lub caij ntawd yog lub caij ntuj qhua, thaj tsam li lub 4 hlis los yog 5 hlis ntawd. Txhua txhua xyoo, peb yog me nyuam kawm ntawv, ces lub caij ntawd cov nais khu hauv yus lub hoo hias, yus lub tsev kawm ntawv, yuav coj sawv daws mus noj qhaub paj. Yog li ntawd, xyoo ntawd cov nais khu Nplog thiaj tuaj nram lub zos Nplog tuaj mus rau ntawm tus hav dej Nab Kuam no thiab. Peb lub zos Hmoob tag nrho cov me nyuam kawm ntawv thiaj li tuaj mus rau ntawm tus dej no thiab. Kev noj qhaub paj los yog mus noj ib pluag mov ua ke, lub caij ntawd tsis muaj dab tsi, tsuas yog sawv daws mus txhom ntses ib hnub ces tau li cas, tav su tshaib plab thaum twg ces muab cov ntses coj los ua noj ua ke ib pluag xwb. Nyob rau xyoo ntawd, cov nais khu tau coj peb mus ntes ntses ntawm tus dej Nab Kuam. Tus dej Nab Kuam no mas muaj ntses kawg nkaus li thiab. Txawm koj tsis muaj vas tsis muaj lub moos cuab los xuas tes ntes xuas txiaj ntseg yawm xwb los yeej tau. Ces tag nrho peb cov me nyuam kawm ntawv tau mus txog ntawm tus dej no, nyias ntes nyias ntses na, xuas tes ntes xwb los muaj, tus xuas vas ntaus los muaj, tiam sis lub caij ntawd sawv daws txom nyem tsis muaj lub moos cuab, ces sib cog ntws xuas qab zeb qab ca txhom ntses ntawd mus ti nkaus rau puag pem lub pas dej xiav tuaj hauv dej Nab Kuam. Cov nais khu lub hom phiaj mas yog cov ntses uas nyias ntes tau nyias ntawd ces nyias yuav nyias. Mus txog pem lub pas xiav pem no tso mam mus tua ib teg nplaum tau cov ntses li cas, ces sawv daws muab cov ntawd coj los ua noj xwb. Yog li ntawd, peb thiaj li tau mus txog rau pem lub pas dej no. Cov xib hwb qhia ntawv Nplog lawv twb tuaj txog rau pem no ua ntej peb tag lawm. Vim lawv yeej paub thiab cov xib hwb qhia ntawv lawv yeej sib tham tseg sib teem caij mus rau pem lub pas dej pem mam mus tua nplaum pem lawm. Ces cov Nplog, xib hwb Nplog twb mus nyob rau pem tos. Peb mam li txhom ntses nram no mus txog ntua ntawm lub qab pas dej, tsw lwj ntxiag ho yoov ya zom zaws. Lub pas xiav ntawd no mas ua dej tsaws tsag tseem tsawv lawm tiam sis xiav lus xwb na. Lub pas xiav ntawd muaj ib tib txoj kev mus sab nram no mus, mus sab laug nce lub me nyuam qaum pob zeb ntawd rau saud, ces saud muaj ib co pas dej loj loj thiab, tiam sis lub ntawd yog thawj thawj lub pas dej ntawm nram tiaj no mus es mus ua dej tsaws tsag tseem tsawv ntawd. Ua cas txog ntawd tsw lwj ntxiag xwb, yoov ya zom zaws xwb. Peb mam saib no ho, tib tug nab loj tsis loj, tej laus hais tias luaj cav com no mas luaj cav com tiag tiag, los kauv zoo zoo rau ntawm lub pob zeb nram qab pas dej nrad, muaj lub nyuag pob zeb me me nyob rau nrad los kauv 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 rau ntawm lub nyuag pob zeb ntawd. Lub taub hau yog ib zoo zoo rau nram, tig mus rau sab nram qab pas dej. Tus nab twb tuag los tau ntau hnub, twb lwj yoov twb los ntsauv zom zaws lawm, thiaj li tsw lwj ntxiag li ntawd, ua rau peb yog me nyuam yaus mas ntshai tiag tiag, xav hais tias yog zaj xwb. Tiam sis yeej paub hais tias peb sab teb chaws ntawd muaj qhov zeb qhov tsua heev, muaj muaj nab, ces yeej paub meej hais tias tus ntawd yog Nab Daj lawm, thiaj ntshai tsis heev. Thaum sawv daws mus txog lawm, tag nrho rau ntawm lub pas dej ntawd lawm, ces cov nais khu los yog xib hwb qhia ntawd thiaj li muab lub nplaum coj los tua, muab xais xa nos coj los ntsaws rau, hlawv lub nplaum pov rau hauv lub pas dej. Ntsiag to, sawv daws kuj nkaus nkaus, tiam sis ntsiag to li 30 nas this rau 1 xuab moos lawm lub nplaum tsis tawg. Ces npaj no mam li sib txhob sib txhob hais tias kom ib tug mus nrhiav lub nplaum hauv lub pas dej. Tsis muaj leej twg kam mus li. Cov nais khu nplog ntawd siab tawv kawg nkaus thiab, thiaj muaj ib yawg ploj taub hau dhia lub pas dej ntawd, nqis lub pas dej ntawd, thiaj li mus nrhiav tau lub nplaum los. Lub pas dej ntawd mas tob na, xiav lus xwb yus tsis paub hais tias tob npaum li cas, tiam sis mas yeej yog tob ploj neeg rau hauv ub lawm. Ces thiaj rov qab muab tau lub nplaum los, mas rov qab los nruab dua xais xa nos ntshiab, mas pov zaum thib ob rau hauv, lub nplaum mam li tawg. Tab sis cov ntses twb khiav mus nkaum deb deb tag lawm, ces cov ntses tsis tuag li lub siab xav, tsis tau cov ntses li lub siab xav. Raws kuv nco tau npaj ntawd tua ib teg nplaum tau 22 tug ntses xwb. Peb sawv daws mam li muab cov ntses ntawd coj los ua noj. Peb cov tub kawm ntawv mus kuj coob heev, ces tsis txaus noj thiab. Cov nais khu uas nrog peb xuas vam ntaus nram no mus txog rau peb, lawv thiaj muab lawv cov thiab peb cov ho ntes tau ntau me ntsis thiaj qee ib leeg ib qho coj los ua rau sawv daws noj ib pluag. Zaum ntawd yog zaum kawg uas kuv tau mus noj qhaub paj nyob rau ntawm tus hav dej Nab Kuam no, thiab yog zaum txaus ntshai tshaj plaws, vim hais tias tsis tau pom dua zoo li ntawd. Tom qab no los txog rau tom zos lawv mam li piav hais tias muaj ib tug nplog mus laij hav zoov pem los txog rau ntawm lub qaum pas dej xiav ntawd. Ob niam txiv nab nyob ntawd, ces nws tua tau tus me lawm, ces tus loj ces nws tua, tiam sis hlauv rau hauv lub pas dej lawm. Ces tus loj tsis paub hais tias ciaj los tuag lawm, ces nws kuj tsis tau rov qab mus saib txog hlo li lawm thiab. Yog li ntawd ces txhais tau hais tias tus nab daj ntawd yog tus nplog ntawd tua, tiam sis nws tsis tuag, es nws mus ntoog mob hauv lub pas dej hauv tag nws mam los kauv zoo zoo tuag twj ywm rau ntawm lub qab pas dej ntawd. Txij ntawd los mus, peb tau tsiv teb tsaws chaw tuaj mus rau Thaib teb tsis rov qab tau mus txog lub pas dej ntawd ib zaug li lawm. Tus dej ntawm no ces yog hauv daim map no ces mus qhov no na, mus rau pem no. Kuv ntseeg hais tias yuav tsum yog nyob rau thaj tsam ntawm no, raws qhov kuv nco tau. Ces zaj dab neeg los yog neej neeg uas muaj tiag no hais los tso tseg li no.